Ya bastım. Assalamu alaikum, Kazak eli. Hayırlı gün başlarınıza. Ramazan ayı kutlu olsun, mübarek olsun. Bugün 5. May, 5. ay, 2020 yıl. Bunlar bizde gazer su taskın babadır, örge bas bölümçesi. Sardababı ağılı, Cengiz ağılı, Ferdosi degen ağıllar. 5 bölümçenin gaz su basa batır. Bunlar gazer Ars kalasının ciltlerine, ağayınlarına Allah razı olsun, Allah sağlıktan jatsın. Yani de başka da ağıllardan kelip batır, kömekleri. Bunlar kiyim geçek, akşalay, paradıkçı jağınan bərin beri batır. Allah razı olsun, Allah sağlıktan jatsın. Bunlar sizlerge aytarım, ötneşim. Bunu örge bas bölümüşesi Sardaba degen yerge premoy aparsanızlar aparıp atkan zattarınızdı, prodüktlerinizdi. Allah razı olsun. Bunu üyün batmagan, suğa tüspegen, jağa, turmuş jağdayı jaksızlarda jaksızlar alıp atır deydi. Bunu bizden de üy batkagan, bizden de üy bitip bagan deyip, üy jayı, üy bütün adamların bəri alıp atır eken. Soğan bunu sizlerden ötinerim. Adilini kir bölümüşesine tikeli son aparıp berseniz bergen berip atır. Allah razı olsun, jazdan berip atır, kömeklerinizdi. Сол жерде адамдар қиналып отқан сол жер. Үйде күйде қамаған әділіні киіріп, Сардаба, Жеңіс, Жантақсай деген жерлер, Жаңатас деген жерлер, Фердоси деген жер, 5 бөлімшені сол жер біздің ауылдың жанында барлығы бір-біріне жап жақын. 2-3 шақырым жер. Мына Славянға, Жетісайға апарып отыр Ильичке. Ол жерде ешқандай су басмаған. Ол жерде үй күйі бәрі жайында. Бірақ сіздердің апарып отқан заттарыңызды пайдаланып маған деп бірінен соң бірі үстін алып әкетіп отыр дейді. Мына су басқандарға жетпей қалып отыр. Бірақ олар ешқандай сіздерге андай мындай деп отқан жоқ. Себебі ол сіздер әкеліп отырсыздар, біздерге келем дегенше жоқ болып кетіп отыр да. Соны сіздердің өтінішім, сол тікелей өрге бас бөлімшесіне апарсаңыздар, жан жақтағы ауылдардың барлығы өздері келеді өзі. Біздер хабарлаймыз, өздері келеді. Сонда законы жетеді. Анау қарын тоқ адамдар маған деп алып өліп отыр дейді да. Қазір сол информация келіп отыр маған әзір. Соны сіздердің өтініш. Одан кейін мына Қасбек ұлт деген шотқа лақтырмаңыздар. Біздің аттың, ауылдың атын жамылып, адамдар алып отыр былай. Ана Қасбек ұлттағы нөмірлерді көрсек, бізде ондай адам жоқ. Басқа бір адамды шотты ашып қойған. Алла сақтасын енді бұдан. Ағайындар, көмектерін тікелей өрге бас бөлімшесіне жеткізулеріңізді сұраймын. Рахмет. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.